Prvá štvorka. Zatiaľ nič nerobte, iba sledujte. A raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7, stojím. Výmena miest oproti párov, ale keď si ju dávam na miesto, tak ju dodávam. Áno, postavím na svoje miesto. Dobre? Potom sa vrátime naspäť, sledujeme A. Raz, dva, 3 a 4, 5, 6, 7 a na mieste. Na 4 doby. Ja vám to najprv vysvetlím, oni vám to ukážu a takto budeme tancovať na moje pomalé počítanie. Na 4 doby ideme k sebe, sledujte ma. A raz, dva, 3 a k sebe. Teraz si prechytia ruky oproti, čo stojí chlapec, dievča. Ale pokračujeme ďalej v chôdzi. Tu sa ukloníme, pokračujeme ďalej v chôdzi. Hneď si chlapec chytá dievča a hneď ju točí na miesto oproti, áno. Áno, takisto sa vrátime naspäť. Ukážu A. Raz, dva, 3 a úklon, 5, 6, 7 a na miesto. Pokračujete, na 8 musím stať na svojom mieste. Takže ma teraz prosím vás všetci, prekvapte a ukážte mi anglickú reťaz všetci. Idem v tomto, ja stále poviem A. Áno? Takže, anglická reťaz A. Raz, dva, 3 a úklon, 5, 6, 7, stojím. To je úplne normálne, ten chaos. Pre mňa úplne normálny. Otočím sa zase a idem na miesto anglickú reťaz. Na svojich miestach anglická reťaz dievčatá. A. Raz, dva, 3 a 4, 5, 6, podtočím. A raz, dva, 3 a 4, 5, 6, 7, stojím. Úklon páni. A raz, dva, 3, 4, 5, 6, anglická reťaz. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, anglická reťaz. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, úklon páni. Raz, dva, 3, potočím partetu. 5, 6, 7 a točíme. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, dievčatá anglická úklon. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, anglická reťaz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, anglická reťaz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, chlapci úklon. Raz, 2, podtočím partnerku, 5, 6, 7 a točíme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, dievčatá reťaz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, páry úklon. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a točíme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, anglická reťaz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a na miesto. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chlapci úklon. Raz, 2, 3, podtočíme. 5, 6, 7 a točíme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, dievčatá anglická. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a na miesto. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, páry úklon. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, točíme. S partnerkou. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a postavme sa. Čakáme na druhú choreografiu, pozor, jednotky a dvojky, áno? Chlapci úklon. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, jednotky oproti. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, jednotky doprava. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, jednotky výmena. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jednotky doprava. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, jednotka výmena. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 a točíme s partnerkou. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, idú dvojky oproti. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, idú dvojky vpravo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, dvojky výmena. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, dvojky vpravo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, dvojky výmena. Raz, 2, 3,
5, 6, 7,